សូមជម្រាបសួរគ្រូហើយសួស្តីអ្នកនាងខ្ញុំមកជួយជម្រាបថ្ងៃនេះខ្ញុំបានពិការកត់ទៅលើDynamic Route Material OSPF ហើយវាជា network ដែលយើងធ្វើ config នៅជា router ដែលយើងធ្វើ config 5ទាំងអស់ហ្នឹងអាចមើលបានហើយអ្វីដែលយើងធ្វើ config គ្រប់ router ទាំងអស់ហ្នឹងដូចជា SIP setup DP server NAT router E OSPF តែការconfig ជុំជាមួយហ្នឹងខ្ញុំធ្វើលើទី1គឺ IP 42ទី2 DP server ហើយទី3អាណាត្រូវធ្វើជុំជាមួយឥឡូវយើងចូលបងប្អូនគ្នាដែលដំបូងគេខ្ញុំធ្វើការassign IP លើ O1 ទៅIP បូក1IP គឺ interface លេខ4មុនទៅ192.100.0/1/24 interface លេខ4ហើយអូខេបូកទៀតinterface លេខ2ដល់កด2/30 លេខ2អូខេ interface 3ដល់កด1/1/1/30 អូខេហើយ IP យើងផ្សេងអីចាំមកធ្វើ DP server set up interface លេខ4ចំពោះតែ DNS យើងប្រើ DNS local វិញមួយនេះប្រើ DNS local 192.168.100.1 អូខេបន្តមកទៀតយើងធ្វើ NAT IP firewall NAT បូកមួយមក action យើង masquerade ហើយអូខេឥឡូវយើងហើយ R1 យើងចូល R2 ម្ដង R2 ដូចគ្នាassign IP set up DP server ហើយធ្វើ NAT interface លេខ3ហ្នឹងទៅ112.0.1/24 បន្តទៀតinterface លេខ2ដល់កด1/30 អូខេទៀត interface លេខ4កด2/2/30 លេខ4ស្វាយអូខេដល់ទី setup DP server interface លេខ3អានេះប្រើ DP DNS local ដែរ2.168.100.1ធ្វើ NAT IP firewall NAT បូក1 action យើង masquerade អូខេហើយវាទៀត R2 ឥឡូវចូល R3 យើង assign IP ឲ្យ interface លេខ4មុនទៅ10.2.2.1/30 4 2 អូខេចូលចេញ
rồi cà phê chụp rồi học bài chụp muối slash page 4 interface lịch phí kèm vào đấy interface lịch phí đầu tiên interface lịch mới code chụp code chụp đọc muối chụp phí là sản xuất ok hai ấy là giờ cho căn phòng đấy IP address bọc vào nó về chân tình mình xong bộ tờ hỏi rằng chỉ diễn thoa IP là mình là sai thì ở interface lịch phí offline thôi at at lịch phí chứ phải có chữ thấy phải chữ mới là sản xuất interface lịch phí đây cho ở bảy nào tiếp tôi sẽ thể hiện mặt IP phải chữ mối là sản xuất interface lịch phí rồi cho ở bốn nào tiếp một phải chữ phải chữ piece là sản xuất interface lịch brand okay. Interface lịch 4 rồi chữ phí chữ đập vào mối chữ đập code chữ mối là lịch 4 interface lịch 4 là ok đầu tiênយើង set up TP server internet thì interface lịch 4 điện ấy điện arrow call đấyគឺ112.168.1 chữ rồi chữ cộng 10 ok thử ok trong một cái dương thường phải thuần nátដើម្បីឡើង internet option your masquerade apply អូខេឥឡូវយើងចូលមកកាន់ op amp ម្ដងដូចគ្នាគឺ IP DP server ឲ្យធ្វើណាដូចគ្នាហ្នឹងអឺ20.20.21.2/30 ត្រូវអូខេ interface ដូចគ្នាដល់ទៀតinterface លេខ4 102.16.20.1/24 ជាស្រេចinterface លេខ4 apply អូខេតទៀតយើងset up TP server interface លេខ4TP server បកខយើង192.100.100.11 ok rồi taធ្វើfirewall ធ្វើណាត់ទៅ firewall ណាត់ធ្វើមកលេងឡើង internet ទៅស្គាល់ internet ទៅ rate អូខេឥឡូវចំណុចជាមួយយើងធ្វើហើយគឺខ្សែ P សម្រាប់ visible ហើយធ្វើណាត់មកដល់ចំណុចទី2យើងធ្វើការអឺដាក់ router ID ហើយធ្វើ dynamic route គឺ OSPF ចូលបន្ទុកទី1ចូលមក routing router ID បូកមួយមក
ID យកលេខ1ហ្នឹង ID 11 អូខេតទៀតយើងធ្វើOSPF កើត extend មួយទៅឈ្មោះទៅកន្លែង data ID ទៅតទៀតកើត array មួយទៅ array stroke ទៅ apply តទៀត add interface template ចូលអឺ add ទី4មកទៅហើយវាជាហេតុbroadcast ព្រោះវាធ្វើបោះ IP ទៅកាន់ switch ជាខាងនេះទៀតនេះធ្វើបោះ IP កាន់ switch ជាតមក apply អូខេ interface layer 2ជា broadcast ជា point to point copy មួយមក interface layer 3 ហើយអូខេអូខេនេះមកហើយឥឡូវយើងចូលកាន់ OP ធ្វើដូចគ្នាដាក់ router ID router ID 22ឡើងអូខេតទៀត routing OSPF ក៏ instance មួយយកទៅថា router ID ទៅតទៀតយើងកើត area មួយយក area 0ទៅដល់មកកន្លែងនេះយើងត្រូវកើតarea 2អាមួយយើងប្រើនៅលើ R2 អាមួយទៀតយើងភ្ជាប់វាកាន់ R4 កន្លែងនេះខ្ញុំអត់ទាន់នេះទេយើងធ្វើមួយសិនធ្វើឲ្យដើរប៉ុណ្ណេះមកចាំគេដាក់អស់ហើយយើងបកមកធ្វើR4 ហើយ R5 វិញយើង add ចូលមក broadcast យើងដាក់ interface លេខ3ទៅ apply copy មួយ interface លេខ2 point to point apply copy ទៀតគឺ interface លេខ4ទៅគ្នាអូខេបានហើយឥឡូវយើងកាន់3ចុះគ្នាទៅ 3 ហ្នឹងយើងគាត់ថាតើយើងត្រូវដាក់router ID សិនមកអានេះ3 3.3 slide អូខេតទៅទៀតOSPF ហើយ stand មួយតទៀតយើងarea អានេះដូចតែ2ដែរវាត្រូវការប្រើ area 2តើយើង add interface template ចូលចាំតិចអានេះទៅ interface 2 podcast apply 2 interface layer 3 the point to point apply 2 interface layer 4លើយើងធ្វើហើយតោះយើងយើង check មើល draw វាមក IP raw print អូខេវាសិក្សាដល់ហើយតែយើងសាក ping ស្គាល់ ping មកកាន់ DP server វិញ
okវាស្គាល់មួយDP server យើងនេះឥឡូវយើងអឺអានេះវាស្គាល់ហើយឥឡូវសាកចូលមើលនេះស្គាល់ទៅកាន់ DP server ឬក៏ WordPress យើងភានទៅភានពី8ចុច100ចុច10យើងភានទៅកាន់ WordPress យើងអូខេវាស្គាល់ហើយវាភានទៅកាន់ DNS អូខេវាស្គាល់គ្នាសាកភានអ៊ីនធឺណិតវាទៅស្គាល់ហើយជាមកពីបកទី1យើងចូល OSPF មក instance routing table នេះយើងនេះ originate default នេះដាក់ all វិញមកហ្នឹងវាទៅតាអឺ static route ឥឡូវយើងចូលមកកាន់គេវាស្គាល់អ៊ីនធឺណិតហើយអូខេយើងធ្វើហើយចំពោះអមរបៀប3វាអាចភានស្គាល់ទៅកាន់WordPress អឺ WordPress ហើយ DNS បើក web មើលសិនតើវាស្គាល់ហើយចាំយើងបកទៅធ្វើaccount ទៅ OS boxes នេះវាមាន IP សាក់មើល DNS របស់យើង default route អានេះ IP វាចាប់បានសាក់បើកមក web នេះស្គាល់អូខេវាស្គាល់មក WordPress វាអាច access ទៅកាន់ WordPress បាននេះអានេះមួយទៀត osboxes.org អូខេចាប់ទៅតំចាប់ IP ចាប់ទៅយកវា error ទៅអានេះខ្ញុំបើកអូខេចាំមេតិសិនសូមបတ်មានតិសិនណាដោយសារតែយើងបានលើ O3 ជាបានធ្វើ DP server លើ set up មួយសិនទៅ agent លេខ3 agent លេខ2ចាំមកវាអត់ចាប់ IP នេះខ្ញុំថាទៅធ្វើឲ្យកាត់ឃើញ set មកទៀត100.1គេលើបើកយូទូបមកទៀតគេវាចាប់បាន IP ចាប់បាន IP បែបនេះគឺ visual យើងហើយយើងតេស្ត web មកហើយចូលទី .com.ms អូខេវាស្គាល់មួយ web របស់យើងហើយចាំមានថាប្លុកខាងលើរបស់យើងនេះគឺ area របស់យើងខាងលើនេះវាស្គាល់ហើយស្គាល់កាន់ទាំង WordPress ហើយទាំង DNS
សុំតេស្ត DNS មួយទៀតណាខ្ញុំភ្លេចតេស្តមកrồi mình copy okយើងវាយពេកវាស្គាល់គ្នាដែរសាប់ពេកមួយក្នុងការ DNS អូខេស្គាល់ពីការ refresh ស្គាល់គ្នាទៅចូលយូរបន្ទួញពេញវាយ IP វាស្គាល់ពេលវាស្គាល់គ្នាដូចថា domain name ចឹងអូខេ DNS ស្គាល់ហើយឥឡូវយើងដល់ដំណាក់កាលទី2យើងធ្វើការ O4 ហើយ O5 ដែលយើងបានផ្សាយ PA អស់ហើយតែយើងធ្វើ O2 មុនសិនព្រោះវាចប់នេះយើងត្រូវបង្កើត area លើ O2 មួយទៀតrouting OSPF យើងចូលកាន់ area មកកាន់ area ថ្មីនេះlà area លេខ1ប៉ុណ្ណឹងអូខេតមកទៀតយើង add interface template port លេខ5 point to point អូខេតែប៉ុណ្ណឹងនឹង O2 ធ្វើប៉ុណ្ណឹងទេតមកទៀតយើងចូលកាន់ O4 យើងធ្វើមួយចំហៀងទៅ IP router IP បូកមួយលេខ4 4.4.4 បន្តមកទៀត OSPF stand area area បង្កើត area ណា area ទី1ព្រោះយើងធ្វើតែជា area 1 add interface template ទី1យកលេខ5 track លេខ5 point to point plan អូខេ insert លេខ4 broadcast អូខេដល់យើងសាកមើលរៀនសិក្សារហូតដែរ IP អូខេវាតមានទេចាំបន្តិចវាតចឹងបន្តិចចូលកាន់ចូលកាន់O2 មួយសិនIP វាអត់មានទេដូចជាតិចវាអត់ដើរមកទេខ្ញុំសុំខក error សិន
area more broadcast contact point areaដូចជាមានខយទេអបពួតឡើយខ្ញុំសូមចូលមកអពីសាមញ្ញបន្តិចវាដូចជាអត់ចាប់អារម្មណ៍អូនេះផ្លេចដូរ area តើ area តែមួយព្រោះយើងបង្កើត area ថ្មីខ្ញុំបានដូរយូរសាប់ print out បន្តិចអូខេវាស្គាល់នេះដល់ថ្មីហើយយើងចូលមកកាន់អឺ op 4មើលសិនអូខេស្គាល់រ៉ោតទេឥឡូវយើងសាក pin ទៅកាន់ DNS យើងថាវាស្គាល់អត់3.100.1 អូខេស្គាល់ហើយឥឡូវយើង pin WordPress មកស្គាល់អូខេវាស្គាល់ដូចគ្នាហើយឥឡូវយើងមកធ្វើនៅអ3នេះសិនចាំធ្វើអ5តយើងធ្វើតែនេះយើងទៅ add area ថ្មីមក area ថ្មី area ទី1ហើយ add interface template ទៅ area ផងមិញខ្ញុំដូរ5 point support អូខេបន្តទៀតចូល4 10 no setting បន្តទីទី5 routing OSPF ហើយ instead មកបន្តទីដូរផងឡើង5បន្តទៀតកា area 1តទៀតអូខេយើងអត់ add interface ចូលទៅបាន first like 4 broadcast បន្តទៀតinterface like 5 project point ឥឡូវយើងមើល route វាមាន route IP route print វាតមានចាំតិចសិននេះមកហើយឥឡូវយើង ping ទៅកាន់DNS យើងស្គាល់អត់ស្គាល់ទៅទីវាទៅវាក៏គេវាស្គាល់ DNS តែ ping internet វាស្គាល់ហើយវាតទៅនេះមានអឺទៅស្គាល់ទៅចូលអបពីមកសិនអើយឲ្យថើអស់ហើយទៅវាស្គាល់វាខកអីទៅវិញ pin មកវិញrồi copy rồi 8.100.1 space
Trước nhưng phí ờ thì việc update underscore bên này việc pin the internet underscore này ờ rồi chữ mới score thì pin số máy pin plus ờ còn nếu như nhà cả source hình mới rất chia thử ở hết bây giờ coi thế pin bị ở mấy tới cái score cái score pin được cảnh bị ép vào score cháu biết hả đặt thầm ờ cháu biết mình theo việc đặt thầm thì cho mọi người tại tí thì thầy OSPS area chuyện coi thì 24 some post with the overton qua ví dụ về chăm về trong họ hái nhưng đẹp thay vì khỏi đi nhưng mà lại có cơ nhảy này có cái ở mấy ní bật mà để em pin nào thì cho bên tỏ pin internet ok score em pin can DNS rồi chút mối ok score là em pin can hiện ok ca còn phải là cứ hồi cho ói với score và can thẩm vấn rất hay chẳng tin thấy bật chung tu sang người ta việcอาจจะใช้การวัดแรกด้วยก็ตาม IP ตามตัวแม่ในมันส่งมาเพื่อบัตรออกมาคือที่ออกปีวันเก๋ออกปีแต่ออกปีให้ยังแต่ออกใบออกคุณภาพทางหน่วยออกซึ่งออกในปากของมันชัวร์พิมพ์การอินเทอร์เน็ตไว้โอเคสวยอินเทอร์เน็ตได้ตอนนี้พิมพ์การประเภทประเภทสกอร์จะพิมพ์การDNS server โอเคสกอร์เลย
lấy sợ bao giờ sợ tai việc bạc phải bóc mỗi ní dương vài đồng mát cứ không tập làm ấy cái score lấy mấy vào đồng mát ấy phở IP address này mình ok thằng IP thằng domain via score kia anh ấy chụp bùa dùng tụ com op lấy dùng can op bấy os hoặc op thế thường chứ một pin từ cả internet tiền á cái score tiền can được đấy cái score đấy hệ thống mạng sẽ đi lọc nữa ok cái score lấy score tăng domain tăng IP lấy chùm can op 4 chùm tu com router op 4 os boxes.org score lấy can domain lấy dùng một tiếp can IP address đó biến rồi học lấy chụp vào đó chụp tập ok score cái này phải sợ YouTube chút phán drop off phải slowเลือกภาพครับมันพิมพ์กัน Cloudflare เนาะพิมพ์กัน performance ก่อนโอเค score เลยจะไม่เป็นอย่างไรประสา score ไป slow เลย dùng tôi com radar OPM OS boxes.org กับเพลง IPA ซึ่งจะบางประสาทของคนโอเค small component พิมพ์การ refresh โอเค score การผิดนะscore นี้แต่เวทมิยังบางแบบแบบโทษโอ้นั้นวิจิโลคอลแต่ทำมาถึง com một chương trình bao giờ IP ok bảo chỉ IP với đơn chỉ với score đấy tại vì chạm mà một đi biết thì chỉ đa vậy
not found submitted. Maybe we slow the guy. By previous score like David Scott on Scott Domain. Gentlemen, just but I power nothing. But I previous score the domain there. Tôi chỉ ở score một domain ấy. Bỏ sách score. Cái chỉ ra sáng bánh ham rồi sẽ chung một phải đó. Chung này. Cái chỉ nguyên đấy. Cái thay vì rồi cười. Chẳng tí. Tú. Chả cho học sinh ta Việt Nam. Cái chỉ học sinh nó chỉ đa thì muốn nó chỉ đa phải chỉ bị error em rồi có em bây giờ rồi làm cười. Chẳng tích cho học sinh xem. Cái với score lấy ra chỉ sao phó đã dùng từ thay mấy chỗ một cái mới. Anh ấy đã thấy bên ta yên thua khỏi mũi. Tại là khó vì từ với score mũi IP. Tại là domain với score.
Tick we am slow tick. Đà tiếp. Internet. This is gonna eat that. Chả đá này. Offline. Support is làត្រង់វិញហើយប្រហែលជាមុននោះវាបញ្ហា error ទៅលើ Ubuntu ខ្ញុំដូរ Ubuntu ថ្មីទៅវាដើរវិញហើយចំពោះ WordPress ហើយ DNS យើងត្រូវការ config ដែរតែថាតែមុនទៅបង្ហាញយើងចូលមក config ហើយយើងបើកទាំងអស់នេះយើងបើកប៉ុណ្ណឹងមកហើយយើងដូរ IP address អីទៅហើយគេវេអីតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយចំពោះ DNS config ដូចគ្នាគាត់តែយើងបើកតែប៉ុណ្្នេះទេហើយមួយទៀត DNS យើងចុចវាយើងចូលលើ console យើងប្រើ nano ប្រើ Vim បានតែកន្លែងនេះខ្ញុំ maybe ប្រើ nano etc.hotspot អានេះយើង add នេះមកនេះដើម្បីបាន domain ទៅប្រើបើអញ្ចឹងវាខាតទេហើយចំពោះនេះយើងអាចដូរបានដែរដើម្បីចេញយើងចុច Control O Enter Control X តែប៉ុណ្្នឹងទេអាហ្នឹងចំពោះ DNS ឬ WordPress យើងគាត់តែប៉ុណ្្នឹងទេហើយចុងក្រោយការ config របស់ខ្ញុំគឺវារួចរាល់ហើយបើមានការខុសឆ្គងអីសូមអធិស្ឋានអរគុណហើយបាយបាយ